Inilah detik-detik terjadinya hujan deras disertai angin kencang Jumat sore saat menerjang wilayah Kota Blitar. Akibat bencana alam ini, 2 pohon di Jalan Sumatera tumbang dan menimpa rumah dinas Wakapolres Blitar. Petugas gabungan dari Polri, TNI, dan warga setempat mengevakuasi pohon tumbang yang menutup akses jalan. Sementara di Jalan Kenari Kota Blitar, sebuah pohon tua berdiameter besar dahannya patah dan menutup akses jalan serta menimpa kabel listrik. Kapolres Blitar Kota mengatakan, dari data sementara ada 17 titik pohon tumbang dan menutup 8 akses jalan, baik dalam kota maupun jalan provinsi. Kami dari Polres Blitar Kota dan juga bersinergi dengan BPBD Tagana dengan cepat menanggulangi kejadian ini dengan cara kita memotong pohon-pohon yang tumbang ini dan kemudian menyingkirkan dari jalan sehingga jalan bisa digunakan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian hingga mencapai ratusan juta rupiah. Pohon tumbang juga mengakibatkan aliran listrik di Kota Blitar padam. Dari Blitar, Muhammad Imron Danu melaporkan.